who it is. I'm back. Kind of. Not really. This is kind of like a look who it is. Test stream. I'm back to get things kind of ready. Not really. For the future. This is kind of soon. Like a I promise. Test stream. I'm back. Anyway, yeah. What a way to start, right? Start streaming again with a react stream. What am I doing? I have no idea. But yes. Let's go. Perfect. Just in time. Now. Green Mage. I'm expecting it, but wouldn't be surprised if it isn't Green Mage. But we'll see. This will determine if I switch to caster for next expansion. Also, hi, welcome everyone. We'll see how things are. I'm excited. Oh, and full trailer! I can't wait. You know what? To be honest, I'm surprised I still know how to stream. I'm surprised I was able to get all these settings right. Alright, here we go. Here we go. Here we go. Here we go. 5, 4, 3, 2, 1. Trailer! Let's go! Ooh. Ooh, okay, okay. I like that. Ah, blue seas, clear skies, and boundless possibilities. It's a bit echoey, I assume, because I dare say our destination will I soon assume be that's sight. just for the stream. Enjoying yourself for a change? Where's he at? Come now. There's There no he is. cause for panic. There he is, our boy Estinian. This one might make for a worthy opponent. Did he change it? I don't think there's anything changed yet. Other than that song. No, it's all the same so far. Okay, nothing really changed yet. Yep, all new stuff so far. All new, or all old stuff so far. Oh, that's new. Oh, they pushed us up. Ooh, different song. For a different part of it. Of course, the Nutkin. Might you have a moment to speak further? Oh, okay, okay. They split it up in half. I see.
I have to go back and listen to that part of the song again later. The taco, it doesn't line up anymore. Well, ever since the second. Ooh. Here we go. Yep, there's Cryo. We expected that. Jump Mage? Painter. Interesting. Illustrator? Ink Mage? Ink Mage. Ink Mage. That actually looks so cool. I don't care if it's not Green Mage anymore. As long as it does a similar thing. Because that looks awesome. I don't care, it looks amazing. Ink Mage, Painter, Pictomancer. One of those? There. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? There she is. And there's Prima Hofgar. There's the intro. That's what we were waiting for. To be honest, I'm surprised they introduced... Well, I guess it makes sense. Well, we'll see her in game in the 0.55 patch. Yep. It looked cool. I'm going to cast her. I don't care that's not Green Mage. You know, I was kind of expecting a Pictomancer, Ink Mage, Painter cosplay, to be honest. I wonder if that's new merch. I wouldn't be surprised if that's new merch. 配信の皆さんもおはようございます。皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。Welcome, Yoshi P. Welcome. もうサイリウムの数がすごくてちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy 14. さあ、新生14 10周年グローバルファンフェスツアーの鳥となる日本のファンフェスティバル、いよいよ開幕です。ただですね、新年1月1日、能登半島の方で非常に大きな地震があって、被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の選手の皆さんがですね、日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。
X でもちょっと拝見したんですけど、やっぱりいらっしゃれない、この会場に来る予定だったのがいらっしゃれなかった光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのはせっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを拝見しましたので、この会場に、いらっしゃる皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。さあ、じゃあちょっとコメントもですね、今日 Comments. ちゃんと He's reading the 返 comments. しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって。Oh, is that a timer for how much time he has? あります。An hour, 50 minutes, and 45 seconds? はい、こちらは、YouTube と、 And he has the comments on です。 those giant monitors. 新ヘアスタイルってそれかって、それ吉田の新ヘアスタイルなだけなの。よろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の選手の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の選手の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽 Maybe it was し a みに bad していると idea 思いますので to、stream. ここだけは Okay. すいません、 Welcome back. 英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。 Yeah, maybe it was a bad idea to cook this 3-minute boba like 2 hours というわけ before で、 using 基調 it. 講演の通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイ Because the トさんで texture's す。 kind of さあ not ケイトさん the 入ってき same て as くだ when I first さ had い。 it earlier. どうぞよろしくお願いします。And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi-P says. さすが英語お上手。 Thank you. I am Thank you very very good much, at Kate. English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんね、ちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけど、どうですか、 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お、即答で順調。I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over, but it is going Thank you, well, our Koji, as development well. progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, タコスを食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。そんなにタコスね上がるんだね。まあそうで、まあグラハティア見ればタコス食べたくなりますよ。あ、なるほど。 If you see Graha, you want to eat the tacos. It's not weird. Yes. It's not weird. I agree. I wanted a taco after seeing it for the first time. ファンフェスティバル in 東京ドーム、夢のようなファンフェス、ワクワクをお届けする2日間。その幕開けは僕の基調講演から Still amazed スタ that ー the ト taco しま defies す。 the laws of physics その内容は and も all ちろ the ん insides こ didn't ち fall ら out, になりま but す。 we won't So question once it. again, welcome to FanFest in Tokyo. This Are we is going to get a release date? dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject Release of date, which release is, date? of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最 I need 新 to 情 log into 報 the をお Screenix 届けしてまいります。 Just the in case newest they information on our expansion Dawn Trail. announce そ Collector's して気に Edition. なる発売日なんですが、きっと3つ目のファンフェスだから発売日出るんだろうなと思ってい Because る the moment と they 思うんで announce す it が、 on すい stream, ません、計画上の pre-orders 日 usually 程は open, and I do もちろん not 決ま want ってはい to る miss んですが、 it goes 現 out 状 of stock ギリギリまでちょっと instantly. すいません、スケジュールの最終調整確認をしております。 So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though we do have an internal date that we are targeting, we are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today.
なんで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね、10月か、夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, it will be summer. ちょっと、ファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しできるように、頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただければと思います。すいません、よろしくお願いします。So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあ、では本格的に黄金のレガシーの中身についてお話ししていこうと思いますが、もちろん皆さんが一番気になっているのは Of course, let's talk about the content of Dawn Trail and the thing you're most looking forward to. Alright, let's go. 新たなジョブの追加ですよね。A new job. さあ、気づきました？どんなジョブでした？ Did you figure out what job it is? Yes, kind of. What's the name though? リルムって言われた。ジョブ名じゃない。That's not even a job name. さあ、僕があれこれ説明する前にですね、動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います。But before you hear from me, let's see it on video. Oh, here we go. それではどうぞ。Let's go. Ooh. I don't like that outfit. I saw an earth attack, and it seems like multiple elements. Yeah, ice. Summon a Moogle? Moogle beam? Yeah, I'm definitely playing this. I'm definitely switching to this. Yeah, that just looks good. はい、ありがとうございます。 Thank you. 黄金のレガシー新ジョブ第2弾はピクトマンサ Yep, there we ー go. 筆を武器とする遠隔魔法 DPS となっています。 The second job of Dawn Trail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか？ Did you guess correctly? ラスベ it ガ was スのね one of the ファンフェスで two. ちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが Yeah, at Las Vegas Fan Fest, I wore a very mysterious T-shirt. まあ It was- うまいことなんか2つのジョブ A lot of people の guessed right, ヒン actually. トっぽくなったのかなっていう気がします。 I feel like it was a good hint for both jobs. はい、ピクトマンサーはですね FF6 に唯一登場したジョブになってます。 Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の、技を使うというジョブでした。 In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques.
ファイナルファンタジー14ではその核という部分を Sorry. 発展させ、ピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いて、それを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます。FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they're currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました。That was the job change. Yep. And the I didn't know Scion that. Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、お留守番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思います。Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. Yes. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに、目に入ってきておりますが、さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。I'm seeing people saying, why isn't Yoshi P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか？ People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。というわけで今回はですね、僕の代わりにですね、素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. Okay. 登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. いや、さすがでしょう。Wow, impressive. 可愛いの声ありがとうございます。どうですかって見てくださいよ。It looks great. It looks great. See, It looks really good. This wouldn't be a good look on me. No, we want you to wear that. You should have wore it. ちょっとコメント会場の一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか？ Everyone keeps saying no, it'd be fine, it'll look It'll great. be Please stop. fine, yeah. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました。So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか？ How does it feel? 良い。 Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな。My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう。If you could stay up here while we finish introducing Pictomancer, that'd be great. ではピクトマンサーの特徴を見ていこうと思います。So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます。Shirts are So the this would be FanFest ranged jersey. magical DPS using I never the gear of checked, so I casting. never knew. Okay. そして筆と Brush, いう yep. 専用の武器を使います。And they have a special weapon that is their brush. I'm surprised they didn't say brush and そろ easel. そろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか？ I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません。最初からジョブの状態で戦えます。So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベルは80からとなっております。Starting level will be 80. Yeah, that's ジョブ expected. クエストの For 開始地 for はグリダニ Dania. アとなって Okay. おります。 And the job quest will be beginning in Gridania. 黄金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています。So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawn Trail.
そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんですよね。 It's been a long time since we had a job quest start in Gridania. はい、結構特徴的なジ It ョ has ブクエ been スト actually, に now なっ that て I おり think ますの about で、 it. ジョブクエスト自体も、お楽しみください。 The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメージに行きましょ Now let's talk about what they're like in combat. う。まず先ほどお伝えした通り、筆に魔力を込めて描いたイメージ、それを力にして戦うのがピクトマンサーです。 As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います。 It is the magic of an artist. さらにですね、ファイナルファンタジー16のピクトマンサーはね、相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが、 The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなく、さまざまな生物や武器、さらには風景を描いて効果を発揮させます。 But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. Cool. 結 Yeah. 構あれですね、 Weapons too, VFX、 huh? エフェクトと呼ばれるものも Interesting. ピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています。 We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look Yeah, I like can they tell. are drawing. It looks really good. 絵を描くためには詠唱時間がありますが、もちろんそれを補う無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています。 Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities. ピクトマンサーは自身が攻撃するだけでなく、パーティーを強化するような魔法も一部持っています。 And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. Oh, yep, there we go. サポートジョ There it ブ is. というわけではないので、まあそういったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。 We wouldn't say It's it's a a full support. support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 Quite a few. ピクトマンサーはちなみに蘇生魔法は持っておりません。 Pictomancers That's all I needed there. cannot res you. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画 They can't res もう though. 一度ご覧 Interesting. いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, Yes. let's take another look at the I don't have to video. worry about it. どうぞ。Fire. I missed that earlier. Lightning. I missed that earlier. Earth. Oh, I just realized. He drew a mountain and then drew stars, shooting stars. Hi. はい、ありがとうございます。新ジョブピクトマンサーいかがだったでしょうか？ Thank you. How was it? It's good. I'm excited. 配信の先にいる光の選手の方からですね、質問が届いておりました。絵が下手な僕でもピクトマンサーになれますかって。 So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。
I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど、大丈夫です、大丈夫です。It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンさんありがとうございました。 Thank you to our Pictomancer. Thank you. Thank you for the amazing cosplay. さあここでちょっとピクトマンさんに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまで「ファイナルファンタジー6」のオリジナル、それから「ピクセルリマスター」ドイツ語版では、ジョブ名をですねこのように表記してました。今パワーポイントに映ってます。So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as duplicant. デュプリカント、まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、まあモンスターをコピーする、デュプリケートするような多分イメージで当時 I ドイツ語 understand の why ジョ they ブ did 名 this 作られ now. たんだと思います。But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回 I see everyone's becoming FF シリーズ Pictomancer 全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. まあ今後また新たな FF シリーズでピクトマンサーが登場する際には今回作った、ピクトマントというドイツ語表示を使っていこうと思いますのでミスではないのでドイツ語プレイヤーの皆さん、しっかり協議した上で FF シリーズ全体として決めましたので、ご理解いただけますと助かります。So in future Speed Final run, I'll be Fantasy back. games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. まあやっぱりこうシリーズね歴史が長いとこう発展していく中で当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねこうそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えた時に変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、まあ、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは続けてさまざまなキャラクターが登場するこの黄金のレガシーそのストーリーについても、触れておきましょう。Hopefully I didn't miss anything. So let's move on to the story of Dawn Trail, which will feature myriad characters. 今回皆さんにお届けするのは再 Alright, 三 here we go. 英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。
The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. Recap. 依頼されるのはトラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。 is her. Female Hrothgar. Let's go. トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 The Troll This character is Princess? Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. なん Oh. となくね、あんまり見たことのない種族にも見えるんですけれど、 I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね、多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですね。まあまあじゃあ気にしないで先進みましょ Don't worry about it. う。この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。 And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. まあその王位継承レースというからには他にも候補者います。 Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーがそこにどう関わっていくのか、それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。 And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition. 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。 As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in patch 6.55 part 2. 早速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。 She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる分かった方、じゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。 Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ Me too. 6.55 I wanna は know. 1月16日公開となります。 It'll be coming out on January 16th. 10 days. Wow. さすがにね、来週週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れているので厳しいので、だから1週明けて、リリースさせていただきます。 Obviously, after FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. な Understandable. おですね、すいません、パ Understandable. ッチ 6.55 は24時間メンテナンスを予定してます。 And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、まあいわゆるサーバー機材ですね、まあものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。 This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. これによってですね、さらに安定性増しますし、いろんなことが、まあアイテム関係だったり、まあ土地だったりハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスとそれから最新機器への入れ替えということを、今回やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますがご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and It's housing. fine. So we ask for your It's understanding. fine. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大陸追加情報を、見ていきましょう。 So let's take a look at some new information about Tural. こちら、オールゼアの全体図ですね、三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。
So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。 We're gonna get a new map reveal. で、今回 Yep, なんとト there it ラル is. 大陸というのはですね、南北に大きく、大 Is 陸 that が the 存 Golden 在していて、今回の舞台となるのは、 Or are they その not gonna 南北 show トラル that? 大陸を股にかける冒険になります。 But Tyrol is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. Oh, so we are going. なので、 Falling, 最新の、 okay. 14 Oh, の we're 世 just 界 gonna 地 scan 図 the は south このようになっております。 So this is the full new map. そしてご紹介してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。 And this is the new player hub that we introduced. So I assume we're not Tyrol. going to Mercidia こ then, I の guess. トライオラ自体が They're just この focusing on 南 Tyrol, 北の which トラ is ル大 fine. 陸をつなぐ橋の役目を持っています。 I don't want them to split between Tyrol two actually anyways, to be functions as a honest. bridge connecting the north and south parts of the continent of Tyrol. 先ほど公開したトレーラーの方にもこうやって巨大な橋出ていたと思います。 As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にト I don't know. ラル大陸の I feel like 南北を something's gonna またい destroy で that の bridge. 大冒 Looks 険と too なります。 narrow So and the dangerous. Tyrol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tyrol. 南北文化的な統一感というのはある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。 There's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here. There will Spoilers? be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 自体で、そうなっていますが、内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。 Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。 So let's both As review long as both and take stories a are look at good. some new information on All I field care areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、 As long as both sides are 昨日の情報公開した fleshed out. 部分動画にして、ダイジェスト動画作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。 So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. Or I'm finishing my それでは boba right now. どうぞ。 I'm trying not to be loud about it. Yeah, I'm loving all these in different environments. It all looks great. And the etherite crystal was amazing looking too. Honestly, I think the video doesn't do it justice. It's way to wait for it to be in game. Especially this area. I think this area is gonna look great with all the luminescence. Or illuminated like tents and stuff. It looked great in the video. I'm excited to see it in game Thank you. because the quality さて definitely is さて going to be かなり冒険のイメ better ー than the ジ video. 多いですね、自然地形
そういっ For me, た数 at 々ご覧い least. ただきました。So we've taken a look at some natural scenes that really speak of adventure. ではここからはですね、既存エリアの紹介でしたので、さらに新たなエリアを、ご紹介していきます。But those were areas you've seen before, so let's look at some that you haven't. Ooh. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません、多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみません、ご了承ください。Please understand. まずはすみません、いきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。Okay. I'm done with my boba now too. Whoa. It's a whole futuristic city. And there's music too. Okay. I'm down with this. Holy. I am down with that. 突然の絵代わりに会場騒然としておりますが、Final Fantasy 14. Yes, that was a pretty sudden change of visuals there. こちらのエリア、ちょっとね動画の方では本当オブジェクト全然出せない、ネタバレが強くて出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。We really can't show you a lot of specific objects Solution in this area 9. because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとすると、こちらショータウンの状態になってます。This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. Oh, this is the main? Oh, this is gonna be my new main area to sit 説 in. 明をしておきましょう。I will explain it just a little bit. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。So this has been Are we getting constructed by a techwear totally then? different Techwear? civilization I'm than down for techwear. Tuliolal. More techwear. そんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、I think you can probably tell just by looking. 名前の由来はですね、すみません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. Oh, that looks so good. 今まで皆さんが思い Housing? 描いてきた Housing? 黄金の Cyberpunk リアシ housing? Come on, let's の go. イメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すいません、ちょっと Yes, 先 yes, ほ you どね did. 言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いので、いろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、実際にいろん Considering な we オブジェ saw クト mechs 存在してます。 The last Like I Fanfest, said, I'm we can't also really show you not too specific surprised. objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. ビルなのか、施設なのか、これね、かなり雰囲気が今までと異なってます。But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9、プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. どんな物語になるのか、そもそもここはどういった場所なのか、これまでの今までのね、Yeah, this is like the area I'm gonna be logging in and out of now. 雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。But as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to Sex Point X. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。And I'll show you one more area now. こちらはアートワークとなっています。This is the Underside? concept art. こちら新たなエリア名、ヘリテージファウンドと言います。And this area Like is the called underside Heritage of Found. Solution 9? もう謎しかないですね、これね。It's pretty mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走ってます。There seems to be a steam-powered train.
まあしかもこうこれアートワークですけど手前と This reminds me of 異なったね文明が the 混ざっている Midgard よう slums. に見えますが、こちらは一つの Because it looks like エリアの Solution 中 9に is なってま above す。 Heritage And Found. it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっともう説明ができないのでスクリーンショットだけチラチラお見せします。But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので 7.0 黄金のレガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。Yeah, もう definitely. まあこれまでね黄金のレガシー自然地形とか荒野ばっかり紹介してきたんですけど、まあこういった地域もあって複数の文化というのが混在しています。So far we've shown you a lot of fields and natural scenery, but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくねガレマール帝国っぽいイメージにも見えなくもないんですけど、ちょっと違いますね。Oh, It it's a looks a little wall. bit like Garlemald, but not Yeah, quite. it looks like Garlemald. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。In our second screenshot here, in the background, you can see that same. We're getting more thing, 7 whatever it is, references. a I'm calling tower it now. maybe? まあ、こういった With Solution 地域だとしても人々は、 being こ above こで Heritage たくま Found, し I'm く calling 力 it. 強く生きています。これらはダンジョンではなく、プレイヤーの皆さんが冒険するフィールドとなってます。But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon. なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像するとI wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. Ooh. まあ、とにかくですね、7.0 黄金のレガシーいろんなものを詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。But what we've shown you is that Veronica Dawn Trail will have AFK a here? variety of areas and That things to looks so good, experience. So actually. let your imagination run wild. さあではエリアの紹介をしましたので、こちら友好部族、Yeah, I'm この地域に住まう AFK 部族たちのおさらいをまずはしていこうと思います。But now that we've talked about the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルペル族それからモブリン族を紹介してきました。We've already introduced the Pelupelu and the Moblins. もともとですねこの地域巨人族文化も強く根付いており、オールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is a deep-rooted I culture actually kinda of wanna llama giants. mount now. Though they're not called giants, they are called the And let them Yokui. spit. バヌバヌ族 Have に them も似 spitting た the 姿 action. のちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデューサーレタライブとかでも話すとき吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね今回やっぱり注目なのはこちらさまざまマムージャたち登場してきます。But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを治めている相当の2つの、ね、頭を持つマムージャグルージャジャを筆頭にですね数多くの Yeah, I can see that. マムージャ族が登場してきま It's す。 a lot The of. most prominent example is, of course, the current ruler diversity. of Tuliolo, the It's actually kinda two-headed cool how they Guru did Jaja. that. But there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. まあここでちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、まあ、その一部になりますが多様な、部族が登場して
物語の中でもその部族同士の多くの価値観というのが、物語上提示されていきます。What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. 彼らと光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてさて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. Ooh, here you go. 現状をお伝えできる最新 I'm の excited 情 for 報を this. すべて盛り込んで 7.0 全体をお話ししていこうと思います。そして 7.x シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right Raids, now. Ultimate. すみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になります。As we've said a few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? ありがとうございます。ありがとうございます。Thank you. 皆さんとはね、 I 足掛 have け13年以上の旅路になりました。 It's I been started more in than 13 Heavensward. years together. うわ、すごい、コメントでもたくさんね、手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。皆さんのおかげでね、 Comment as well. 我々今こんな場所で各章についてお届けできているので、 They have an hour and 5ありがとうござい minutes ます。 left. Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると。 Man, I want to wear a ring or two, but maybe not as many as Yoshi P. I don't think I can pull off that many rings. Of course, all of you who joined from 2.0 I don't think I can pull it and off those as of you good who as started Yoshi P playing can. recently as well are equally important. But I would have liked to try We wearing could at least not one have or gone two. on this long journey of 10 But years I don't think I without can do you that. and reached this milestone I don't of a think I have. 3-digit level cap. I don't think I would look で good は with that many 今 rings. 日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つのジョブが実装となります。So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと質問してみようかな。 So let's バイ ask, バイパーやるぞっていう方、 who's going to play as Viper? I won't. 3割、4割 Maybe ぐ if ら I い。 want to start a stream, yeah, Yeah, but but I don't think I am. 25, 30%? Yeah. Not at the beginning. ピクトマンサーやるわっていう方。 Who's going to play Me. Pictomancer? I'm raising my hand. 多いな。 Wow, there's a lot of you. That's me. いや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 。 I'll be playing いやいや Pictomancer. 何言ってんだよ。結局全部やるんだよっていう人。 Who's going to play everything? 当然やろうみたいな感じ I で won't. ありがとうございます。 I say I will, Everyone's but I like, yeah, won't. obviously I'm going to do that. Thank you. もうコメントでもそりゃそうだろう。 Of course. まずはピクトマンサー、バイパー、どっちもやる。結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございま A す。 lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Sorry, I'm Thank you so refreshing much. the screen next store just in case they accidentally release a pre-order 既 early 存ジョブに関しても for the collector's レベ edition. ルキャップ解放された I'm 新 ready たな to アクション追加 buy されま that. すし、 I don't want to 大きなメン miss テナ out ンス on が it. 入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、い Let me ろ go い to ろお the 話ししていこうと思います。 So let's talk about the core battle See if I can content, hold it in including some new because I don't info. want to leave. もうこの辺り今表示されているものは今回もしっかりありますよということをお伝えするだけで You know す。
I actually can, because First, it's just a as far as recap. I'll be everything on back. this screen goes, we just want to let you know that we will, of course, be adding more of these. もちろん多数の新ダンジョンご用意してあります。 And of course, we will be having many new dungeons. ダンジョンの制作非常に順調に進んでます。 The progress on dungeons is going quite well, actually. 今回はですねその制作が進んでいてストーリーのネタバレにならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたのでご紹介したいと思います。 I'd like to show you a video. This is of the dungeons that that are well underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 Okay, yeah, I didn't miss anything. This looks like just a recap. Yeah, we've seen this already, right? No, never mind. We didn't see everything. Okay, that area looks good. はい。 Oh, the new dungeon. Okay. ありがとうございます。 We technically seen the last two in images, not the actual area. まあ祖権の方からも言われてますがまだ曲はモックアップなので、これが最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。 I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet. 制作の方 Understandable. 非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね僕の、一時チェック道中チェック完了しているものもちらほら出始めております。 But our progress with the dungeons really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側のことを見ていこうと思います。 Now it's like to take a look at a few enemies. こちらす Ooh. でにご紹介した Swole Cactar. リアルマンダやエリミネーターとなんかボス We 以外 had にも long, ねちょっと long ユニークな Cactar. モン Last スター time we get い Swole ますね Cactar. So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. ちょっと筋トレしすぎた感ありますよね。 This thing looks like it lifts, perhaps too much. なんというか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけどどうやら名前はバレルテンダーというらしいです。 So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。 I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくねこうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。 I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う I hope they make him a mount コンテンツ too. サポーターに関してもア That'd ップ be デートが行われ that'd be ます。 awesome. And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたのでついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。 Oh, Given that Kyle Ryle's has duty changed to support. Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kyle. ちょっとね僕クルルさんにはちょっと大きな歌詞が1個消せないやつがずっとあるんで I have a lot of feelings about Kyle. 貸しじゃない借りだったもうやばいのが1個あるんでねもうちょっとずつ恩返ししていこうかなと思ってます。 I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の
装備、それから新しいクラフトと Did we いう see も the のが Danger やっぱ Gear? 拡張パック Have we パッケージ seen が these 大量 already? に登場して I き feel like we ます。have. Of I just course, don't as it's an remember. expansion, we will have a lot of new gear and recipes. 今回拡張 What I have 7.0 noticed で is 新た belts. に登場する Lots 新 and 装備 lots という of のは belts. 全て第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られていますので 7.0 の新装備のクオリティというところにも Machinist, ぜひご注目ください。 So all of the new gear that is implemented in 7.0 I'm will not have the graphics sure update if I can applied tell to what it. the others So are, definitely take a but I look see at that Machinist quality and once you get in Dancer game. for sure. では開発中 Maybe ではあり Bard? ますがスクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。 These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. Unless it's both casters and こ Gather ちら or 左から召喚師、Land 侍 and 賢者 and ガンブレイカー you know what と I'm ですね talking about. Right, so from the left, we have Summoner, Samurai, Yeah. Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが今回それぞれのパーツに異なる素材感というそれから質感シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。 It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, and details, are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね非常に豪華になっているのでちょっとご注目いただければと思います。 I think especially the quality of the cloth really stands out. That's what I especially noticed on the leather on the Gunbreaker. I feel like it looks really good. And that would make Of course, sense over why the it course does. of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そしてこちら貴公子リーパー先生術師そしてナイトです。 So here we have Machinist, Reaper, Astrologian, and Paladin. まあ光の当たり具合だとあれですね貴公子のあたり Oh, why did I think that was Black Mage? I think the That's quality might Astral. be easiest How to did I see miss the with globe? Machinist. これら装 Yeah, I 備 can は tell on the ブラッシュアッ Machinist プ really well それから調 too, 整というの and を the リリース Reaper. ギリギリまで、続けていきます。 And we will continue brushing up and improving this gear right until release. Paladin gear も looks ちろん、 really shiny ジョブ now. 専用装備だけでなくおしゃれ装備と At いう least と in こ that ろにも image. ご注目ください。 Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので次の項目進みたいと思います。 All right, so let's move on. 新たな生活系の大規模コンテンツやりますよというお話をさせていただいてました。 We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね固まりましたのでちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。 Oh yeah, I didn't talk And about it. finally, our plans have come together, so we do have concept art This is of the that to first time show they're you. talking about こ it. ちらです。 Whoa. Wait, またどこ行くんだよ Moon っていう感じなんですけど、 Wow, where are we going now? ご覧の通りですね Oh 次 no! なる大規模生活 Space 系コンテンツ exploration. はさまざまな惑 That's 星 space に訪れ exploration. ていただきます。 So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. Yes, 一つの I was 星だと right. ねなんかちょっ It's と絵が space 変わらないじゃないで exploration. すか。今回絵代わりっていうところも考えてですねいろんなシチュエーションの惑星にちょっと行っていただこうかなと思 Space っていま voyages. す。 If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. I wonder if we're gonna meet Metean sisters. トラル大陸で冒険だとか言ってるのにじゃあちょっと星行ってきてもらえるかなみたいな。 You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tyrol, but let me just pop over I to think this we're gonna other meet planet also. こちらの Metean コンテン sisters. ツタイトルこのよう Metean になって sisters. います。コスモエクス Cosmic プローラー exploration. と言います。 The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですねソロでもちろん参加することはできますけど皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。 You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね
パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこでねどんなドラマが I 待ち think 受 we're けて gonna い meet るのか。 Median sisters. メインクエストとは異なりますが、パッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイヤの話をしている人が多いです Saint ね。 A Seiya. lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう世代によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a certain generation. さあ燃やしていきましょう。 Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ続いてはこちら、新たなアライアンスレイド Alliance についてです。Next, about our Isn't new this a alliance recap? raid. 前回こちらですね、 Yeah. アライアンスレイドどうなる Echoes of か Vanity というところは、MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からねなんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお届けしてまいります。So as we've told you before, this alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. 今、開発制作を進め Never るにあ played た it, って but いろんなコンセプトアートやイメ heard ー a ジ lot ア of ー things ト about を it. 進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today. これご存知です I よ don't know who ね。 that is. Oh, some of That you looks know. like a 11 を boss. 多分やってる方はご存知かと思いますが、こち Yeah, ら I don't know who that is, but that 闇王 looks と like a 呼ば boss. れる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but this guy is called the Shadow Lord. どんな登場をするの Oh, か、それから他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数 Yeah, あるかと思い unfortunately, I don't ま know す。 much about 11. I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデューサーレターライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、では 7.1 okay. アライアンスレイドを紹 Here we 介 go. しましたので、こちら新たな What is 物 it 語 gonna be? が開幕となる What is it gonna be? 8人レイドに関してもお伝えしてまいります。And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですねコンセプトアートが仕上がりましたので、そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. GPUs! GPU raids! 拡 What 張 is パッケージの、 that? アートとかけ離れすぎていて何なんだ。 This is really different from our art for the expansion in general. GPU GPU raids! って言ってる Yo, GPU! Is this a GPU or what? グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. Twitch と YouTube、 特に Twitch がですね、すごい I'm glad I'm not the 頭 only めっちゃ連呼 one. してますねみんな。 You don't all know a lot about this hardware. 一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is
四天の座アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょう。The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? The arcade. Are we going to the arcade, boys? 新キャラクター登場予定となっています。Of course, there will be a myriad new characters coming with this raid. 物語はですね、ファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですね、ストーリーを進めていく、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですので、ぜひ楽しみにお待ちください。A week? We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. Oh, a month. 同時だとね、焦っちゃうんでね。はい。If it was at the same time, you'd feel rushed, I think. Yes. Yep. さあでは8人レイドご紹介しましたので。Alright, we got a month. So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ Are they going to say anything about the ultimate? Who likes the highest difficulty raids? Yep. There we go. ありがとうございます。最近ね、絶言ってる方多いんですよね。A lot of people playing ultimates. さあ、次は新たな絶に関してのお話です。And we will have a new ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. Oh. さて、今 You're 回 gonna show us? 何がテーマに Yes. な What る is か the と言い theme? ますと、As for the theme, 何でしょ what will it be? Come on. う？聞いてみよう。Come on. Show us. ゼノス。Xenos. Xenos. Even he was surprised. 死生獣。なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、うんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか？ thinking we're going to go in order of. エデン。なるほど、エデンね。Eden. エデンね。 Eden? Eden. What? Already? 次なる絶コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアート見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。I'm sure you remember this art. レイドタイト Oh ルは no. 絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. Wait. この名称ですね、 No. パッチ 5.4 の We're going パッ back チタイト to ルに the も primals. かかってます。イメージアートもその時のものです。As you know, this is also the name of patch 5.4. Oh no. along with its art. Back to the primals. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですね、パッチ 7.1 でリリース予定となっております。We are planning to Going release back this to the ultimate in primals. 7.1. ぜひね、ゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 But So we hope you'll I take your wasn't time with it. expecting that already, but that's also さあ kind of cool. 次 I'm excited for what they're gonna コンテン do. ツをこう継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。Now just some quick updates on our ongoing content updates. さまざまなコンテンツアップデートをしていきますので、こちら、We have quite a few things we'll be updating. これらは 7.x シリーズでも順次アップデートしていきますよというお知らせとして受け取っておいてください。We knew this already. So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x.
カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発チームやりたいということなのでヒルディまた活躍してくれることになりました。はい。Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的に、スタートするのは 7.1 からになります。7.0 はね、皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので 7.1 から、いろんなものがスタートしていくことになります。Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. Makes sense. それからですね、世界中でかなりお声を頂戴しているこちらフ Field ィ operation. ールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. 一部ですね、インタビュー等ではちょっとお話ししているんですが、パッチ 7.x シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia in the field operation. 多人数で参加してですね、攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。Are they going to show us where we're going? This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。Yep. So please wait a bit and we'll give you some more information. No information yet. いやーでも時代も変わったなと思うんですけど、エウレカを当初ねスタートした時はエウレカの話はもういいよみたいな反応も結構あったんですよ。Bro, look at all those computers in the background. Because I remember when we started with Eureka, everyone was like, It's "Oh, like Eureka." so many でも computers. 諦めずにですね、しっかり遊びのねそういった枠の遊びの一つとして、アップデートやりきった結果、本当にたくさんの人にね楽しんでいただけるようなシリーズというかコンテンツの形になってきたので、ちょっとね一回お休みしてましたが 7.x シリーズ、次なる探索型作っていきますので、ぜひですね一緒に楽しんでいただければと思います。But we saw it through to the end, and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そして I コン probably テン won't ツ play に it too 関 much. してな I'll んで play す it once in a が、 while, but もう一個お知らせを it's して appreciated. 終わっていこうかなと思います。Okay, just one more announcement, content-wise. 欧州ファンフェス Here we で go. お伝えしま The した Beastmaster is 新 a たな puppeteer, リミテッドジョブ、パッチ or 7.x if シリーズ it's のちょっとね something 後半 completely で different. 実装とはなります Let's が、 see. こちらについてお話しします。So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。Today we will tell you just the name of this job. Yep. There we go. Beastmaster. 魔術界を実装させていただきます。 Beastmaster. リミテッドジョブですので、ソロでも遊べるし、リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今試用作成進み始めています。As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. 魔術界という名前ですので、何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、こちらについてもねちょっと 7.x シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、 I'm curious how it's gonna play out. 等でお伝えしていこうと思います。I'm really As it curious. is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. Makes sense. Makes sense. Yeah. はい。 Whenever it's gonna be like, 新情報交えながら like ですね how are they gonna do it? 7.0 Because とか we have Summoner already. X シリーズの展開をここまでお伝えしてまいり I'm ま really した。 curious how they're gonna implement So that. that is our updates about 7.0 and 7.x. 第1次次グラフィックスアップデートの進捗状況をお伝えしてまいろうと思います。 But Graphics I update do also want to take information. a moment to talk about the graphics update and its current progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね随分大詰め
になってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. Yes. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちらヒューランミッドランダー男性からお伝えしていきましょう。So let's start with a Huron Midlander male. ここからはですね、皆さん画面を見て左側が、今のグラフィックスの状態、右に新しいバージョングラフィックスアップデートが入った状態を表示していきますので、ご理解ください。So on the left we'll be showing the current or original version, and on the right we'll be showing the new version with the graphics update. こちらがヒューラングラフィックスアップデート版だとこのようになります。Oh, So the update okay. this here will look like The this. the cheek, the まずやっ jawline ぱり is 髪の毛の雰囲気というの more が、 smooth. 非常に明確になって、テクスチャー解像度不足していたものも顔各 Yeah, I can see the パーツ differences. 高解像度化されてかなりね見栄えするようになったんじゃないかなと思います。 the hair, So as you can see, especially. the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. Yeah. でまあ繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギラバキバキにすることもできるんですけど、まあ、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族初期装備、種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態、 Here's the original そしてこちらがアップデート版となります。 and updated. まあやっぱり髪 You の毛 can especially tell with this 質感 one, それからボ the リュー hair. ム表現かなり with the 整って shadow. ます。あと唇のね艶表現 I actually really なん like かも that. 各種族パワーアップして That ます。 shadow is really nice. As you can see, the hair texture as well as the way that the volume is portrayed are quite different. And also for each race, we've made some improvements to lip shine. あとはですね、 Oh, yeah, 頬に yeah, 落 that ちてる too. 影をちょ I っ can と see 見 that. ていただければいいんで But す the けど、かなり shadow, 自然に I don't know why, センサー but that の滑らかに shadow 落ちるようになりま really した。 makes it look And really also, if you good. take a look at the shadows on her cheeks, you can see that they are much more natural now. さあ続いてハイランダー男性です。 Now we have a Highlander male 新しいバージョンがこちら。 with the new version. まあ、筋肉のね凹凸、それに対してのこう影の表現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ非常に分かりやすいかと思います。 I think the muscle definition, as well as the shadows that go along I with was gonna it, say and wrinkles, but the I think muscle shine of the definition skin are very clear here. is a better. まあ今まではねこうテ Better ク word スチャー for でなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形に The なったんじゃない hair, かなと思います。 I really like the hair Yes, textures. before we sort of I had a can't say it enough. mishmash The hair of, textures are looking a textures lot looking there, better. but it's a lot smoother now. さあでは続いてハイランダー女性見てみましょう。And now for a Highlander female, こちらが現行の状態、 original こちらがグラフィックスアップデート版となってい and ます。 updated. まあ、目鼻立ちっていうのが、まあ、非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃないかなと思います。 As you can see, it's become a lot more natural, especially around the hairline. あとはこう目元の精悍さみたいなところよりはっきりしましたので、やっぱり目元のキャラメイクっていうのは今回
どの種族もかなり幅が広がったと思います。And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Elezen male こちらがグラフィックスアップデート版。 and the updated version. まあやっぱり目を引くのはね、髪の毛の詳細、それから耳の表現の自然さなんか I'm sorry, but I'm gonna っていう keep ところが repeating 結構こだわりポイントですね。What I those would shadows notice just most make about it look this, less is flat. obviously the details of the hair, And you as well combine as that the with all the other characteristic things they're ears. adding, makes it look ま a あ、あ lot とこの better. 頬骨のあたりの特徴というのも、まあ、結構ちょっとポリゴンが Or 露出 not a した lot よう better, な but even 状態 better. だったのが9番なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. まあ、ちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. 続いてはエレゼン女性、こちらが現行となります。 Here's the original for an Elezen female そしてアップデートされたエレゼン女性、こういった形で and す。 the updated version. まあもう特にね、 Yeah, I don't have much to 全体的にやっぱ say り about this. It ポ just リ looks ゴンの better. 表示数というのが、増えたことによって滑らかにな I って noticed they これまで changed some 以上にですね structuring on the イメージ ears を保ち for all of つ them つ so far. 14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。 So with the increased poly count, I think it's become a lot more natural, and it should be easier for you to get a sense of realism with your character, or perhaps realism in an FF14 sense. あとは額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウがちょっとねこう処理がしきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この I 影の tried to take off セ my ルフシャドウのあたりも glasses かなり自然 using に one なったんじゃ hand ないか for getting な have と思いま a す。headset on, and I almost Previously, broke shadow down. with the bangs was not very natural, but now it is much improved. Literally took it off with my right hand to ちょっ clean と素 them. 材感の話が分かりやすいんですけど、 Almost 種族 snapped 装 to 備 the の left, この首元のレザーをちょっと見て the いただく left と side. めちゃめちゃその Would have been グラフィック glassless スアップ for デ a ート while, 版革の模様が but had to go 表 look at 面 my 体 contacts. 表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。 You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ Yeah, 革の comparing 表 the 現 leather 革の side by 表現も side これ like this, 一つじゃないので同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てき I, ますので I don't think it'll 革や matter そ from の far 素材 away, 感 but ぜ up ひ注 close, 目してみてください。 With this Like, update, at it's least not this just like close? there's leather that has a I'm not sure singular how it looks texture. far, There are far a lot away, of but different from this qualities close, of leather you that can we tell. we were able It to looks portray, better. and cloth as well. So definitely take a close And look. also, で doesn't は look- 続いて it doesn't look like it's 元からイケメンの painted 代 on. 名詞であるミコって男性 It looks like it's です actually a layer. So these are our classic pretty boys, the male Mikote. もういいんじゃないかな彼は。 It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. こうまあやっぱり唇の艶とかですね、髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整して生きやすくなったんじゃないかなと思います。 But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, and the sharpness around the eyes are all improved with this new version. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。 I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. う。はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、まあ、単なるこれまでは Yeah. ちょっと色の調整 The みたいな biggest thing is that it 形だ doesn't ったん look です it's が all on one よりこう layer. やって艶が出せるようになって環境光が暗いところだと本当に潰 It れ looks て like し there's まってたん actually ですけど depth to the 暗いとこ clothing, ろでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰 or れ like な it's くなっ more て obvious. しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。 Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin.
まあ、特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、まあ、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。 Also, look at the Yeah, if you look at texture in the the screen on the back background. here, we have it's the same lighting really, but It's not they look totally blurry different. like the original. It's like the background is さあ actually 続い like て、has こ texture. ちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. そしてこちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. もう純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。 I just feel like generally we have powered him up. やっぱりもともとのこの顔のね凹凸表現というのが、まあ、ルガに影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。 In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねまあ、そのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。 I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい、では続いてルガディン女性へ行きましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And こういった updated. 形となります。あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. まあ、ルガディン女性やっぱりこう That was some loud 男性 clapping と同様に though. ですね、各パーツ制約の非常に多い状態でこれまでね、The 開 fact that 発さ the れて mic いた was it 状 loud 態でし clapping た。 or was it the microphone being really So sensitive? That similar was to the really males, each I part caught of the really female well. face It was sounded like it was really just one affected person. by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、まあ、なんかパーツ感オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。 But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とかその頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。 Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきた。 I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。 Next, Lalafell male こちらがアップデート版。 and updated. もうね違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。 So we actually tried so hard to The update this that we maybe can't scarf tell the thing? difference. まあ scarf 髪 thing, はね you can tell. まあ分かりやすいアップデートなんですけど、まあ、瞳とか肌とかこれはもうね見てください。 The hair is probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの男性女性に関してはイメージを維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところにめちゃくちゃこだわりましたんで、 We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、まあ、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。 So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we did make adjustments to the eyelids to make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね素材に比べてそう素材の質感までこう表現されてる。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。 If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょう。 Now we'll take a look at a Lalafell female.
このようになってます。Was been updated like this. ララフェル女性もですね、やっぱり先ほどお伝えした通り、男性と同じようにとにかく自然さを徹底して愛くるしさを残したまま、さらに細かくキャラメイク調整できるように、不信してます。As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more possibilities for more delicate character creation now. まあ、特に今回ね、サンプルとして褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, ラ yeah, ラフ there's ェ quite ル a ね bit. 上の方にもたくさんいますよね。あ、すごい言 I っ see you て up る言 top. ってる。もうそうなんですよ。ララフェルはもうとにかくもう配信でもいっぱいいらっしゃいますね。 And a lot on the stream as well. はい、では続いてアウラ男性です。Next, an aura male. こちら、アップデート版となってます。 And here's the updated version. まあやはりこう暗い、 It doesn't look like 肌 enamel にした時 anymore. のまあ肌の質感表現っていうのはめちゃくちゃわかりやすい It です looks し、 more まあそれから natural 角 now とか鱗っていう compared to the last もの time に she 関して showed は us. 皆さんのね、これまで公開してきたもののフィードバックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。 So as you can see, the texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales. It looks better now まあ compared to より the 精 previous 悍 version さ they showed が us. 増してですね、角とか鱗部分は本当にねテクスチャー解像度がアップしたものがねかなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。 I think the texture, the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性いきましょう。 Let's look at an aura female now. こちらが現行版です。 It's the original こちらがアップデート版とな and っ the てま updated. す。もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して Yeah, 鮮明でまあ The 美しくって horns い and うところ scales が are like the ポイン big トで thing す。 for me for this. So these aura They look a females lot already had better. quite a smooth and delicate appearance, but we think we've been able to improve that even still. 特にアウラはですね目元、専用のシェーダーと呼ばれている専用の描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、今回のようにね瞳をより明確に際立たせるっていうことも可能になってます。 We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。 Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。 It's actually If you nice that they adjust your did that. parameters correctly, you can still get that. So Yeah. Just give it a go. Nice touch. まあ、ぜひですね各種族こだわりのキャラメイクというのをお楽しみください。 And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけど、まあいじりたいですよね皆さんね、キャラクターね。 You want to get into Visual character styles. creation, don't you now? ちょっと今条件はまだ精査中ですが、プレイヤーの皆さんにですね幻想薬一つプレゼントさせていただこうと思ってます。 We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱりねグラフィックサポートがこれだけクオリティ高くなるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのそ
その数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、A free Fantasia? よりですね皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですねそれを使ってこだわりのねさらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go into character creation and adjust your character to suit exactly what you imagine. では続いてロスガルになります。Next, we have a Rothgar こちらがアップデートバージョンです。 and the update. やっぱ Are り they gonna show? 最も I 大 guess きな恩 there will be 恵 no point は to show female ファーシ Hrothgar. ェーダーと呼ばれるもう毛並み専用のさっきアウラはね目でしたけど、 Maybe they will. 今回ファー I'm シェー not ダーと呼ばれ sure る though. 毛を特別に描画するっていうのが14についに実装されましたので、これが一番大きいです。Similar to how we had these distinctive eye shaders on the aura, for the Hrothgar we have distinctive fur shaders that will make their fur more realistic. これはねもうすいませんもう触ってもらって動かしてもらうのが一番なんでIt's better if you can sort of Sorry, I'm see it for stretching. yourself. はい続いてビエラ男性です。 Yeah, no, they didn't And show now it. Viera male. Which makes sense. もともとね完成度高いんですよねやっぱり、I mean, already he looks pretty good. アップデートです。 And the updated version. もともと完成度は高いんですけど今回ね我々がイメ I ー love ジ the してい single た、 claps, 理想 the 形によ single り person 近 clapping づ for けられたん everything. じゃないかなと思ってます He already looked good, but we think we've brought him closer to our original vision for what the Viera should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ Since they're 影の just 入り doing 方 graphic stuff, 全然違う I'm の gonna be が right back. 分かっていただけると思うので特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますのでぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Viera are much easier to draw out now. So please do go in and make the Viera of your dreams. では続いてビエラ女性です。And now we have a Viera female as well. こちら現行の状態。 That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the updated. これだけ、黒いねかなり濃い色、まあ、よりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、まあ、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど今回ここまで表現できるようになってます。Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影それから綺麗にね感じられるようになってますし唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. 続いてなんですがグラフィックスアップデートのさらに続き染色箇所が鈍いになるというお話です。 Ooh, right in And time now for also with half-body. the graphics update, we will talk a Half-body little bit examples about our for two armor. dye channels. ちょっとサンプルいくつか持って Here we き go. ましたので見ていこうかと思います。 I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次がまあ今まで染色まあこのねナイトの専用装備だと、布の部分マントとね布の部分が染色可能でした。 So on the left we have the original, and then in the middle we have the one dye channel dye affecting the cape. でこれがですね今回鈍い染色可能になるのでこういったことがね可能になります。 But now you will have two dye channels to be able to create something like this. まあ鎧本体のカラーがね調整できるようになります。 Which allows you to color the armor as well. 続いて、こちらも見てみましょう。
まあこちらがですね今オリジナルの状態、So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、革の部分 The white shirt? できてた White shirt? わかりますね。 And with our current dye capabilities, you can change just the leather color. まあそれ以外のね布部分っていうのは染色できなくて白に固定されてました。 However, the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっていきます。 But now you can dye both. Yep, it looks amazing. まあこれはカラーのなんだろうこう色変化が分かりやすくしているので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、Black and こちらが pink, let's オリジナル go! 装備。 Here's the original for a different piece of gear. Black and pink 続いて two-tone, let's こちら go. がね今まで通り、 We can finally do it. 服の部分ですね、布の部分染色できてました。 And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色が2分になるのでこういったカラーの変更が可能です。 But in the future, this is what it will look like with two dye channels. ただやっぱり革全体、革の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて同じ革に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかっていうとちょっとそうはならないので、こういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのはすいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the two dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあできる限りですね皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize okay. your gear as much as possible and Hey. with the greatest amount of surface area being dyed. Two dye channels? I'll take it. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. グラフィックスアップデートの報告、ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね黄金のレガシー発売までの間に、プロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. すいません、ちょっと水もらえないですか。 Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。 He has been talking for like... Yeah, it's already almost done. He has 8 minutes. からだった。すいません、すいませ Or ん。 9 minutes. Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。 Alright, I'm ready. うまい。 Amazing. I'm ready to buy collector's edition of its announced right now. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。 All right, so let's move on to some more additional updates. で、ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。 These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。 So we And will be we already knew having this. Our updated system requirements. すでにねお知らせさせていただいてますが、ぜひご確認の上ですね準備の方よろしくお願いします。 We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. PC 環境でプレイされてる方でやべえまだ準備できてないっていう方、
Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら、結構いらっしゃいますね。まだ結構いらっしゃい Doesn't ます。 look like あ、 you あ、 see まだ結 many. 構いらっしゃいますね。 I see like one ほら hand. あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各 I can hold it in. 種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さん 7 minutes. I が can 協 hold it in. 賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、PC の買い替えなど、デバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. No, I can't. I'll be back. では続いて、すでに、お知らせ何度もしていますが、フリートライアル拡大しております。As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにね、パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は 4.0、4.x シリーズへと拡大しています。We have expanded the free trial through 4.x. まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can. 続いて XBOX、 いよいよ XBOX One リリース2月に OBT を開始いたします。As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、この OBT から新たな冒険 7.0 を備えるためにもね、冒険スタートしていただけると嬉しいです。Ooh. I really hope that a lot of Open Xbox beta in players February? will get started right from For beta Xbox? and join us in 14. Interesting. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら新たなるクロスオーバークエスト、When is this gonna start? 16、の旅路、順 you have 調 a にですね、もうマスターアップしております。And we are continuing our development of this new Oh, it's still in crossover development. with Okay. FF16. こちらリリース4月上旬公開予 Early 定 April. とさせ Okay. ていただ So き they ます。 do announce a date. Okay. What So this approximate will be time? Okay. released in early April. 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと思いますので、欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の報酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawn Trail, and as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー16はですね、先日 DLC 第1弾も、リリースしてですね、その世界さらに拡大中です。So and also we have released our first DLC for 16. You might be aware. ファイナルファンタジー 14 7.0 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願 I い love しますと the くれぐれも伝 I え love てくれと the 申し使っております。And also to love the those of you who are already 16-14 playing 16, director please check out the joke. DLC, and thank you very much. It would never not get は funny. い、さあ It'll always be なん funny. とかぴったり予定通りに
基調講演終われた気がするので、さあファンフェス始めましょうか。 We're ending right on time. おい、待て待て、吉田さん。 Here we go. 何か忘れてませんか？忘れてる？何か You gonna announce it? They gonna announce it? Am I forgetting something? ロスSo, ロス something froth? ロスがある Oh, Oh. yeah, female Hrothgar. ウクラマトの Ukramato, yes. ああ、 yes. そうだった、そうミコってだと思ってたんですよ。 But I totally thought Wuklamat was the Mikote. ご覧いただきましょう、どうぞ。 Let's look. It looks good. I wonder if this is current system footage or if this is like graphical update version footage. But it looks good. You're gonna talk about hats? No, I'm not gonna talk about hats. I hope you talk about hats. Maybe not yet. 大変お待たせ Maybe い it's た too し early. ました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの Yeah, it 女 looks 性を good. プレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. さまざまなねデザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。 We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。 As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね輩出しています。 So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. 今回の物語に登場するトラル大陸ではですね、ヤクテル樹海が今回本拠地のような形で登場してきます。 As far as Tural goes, they have a home in Yaktel. 彼女らとの出会いというのにもぜひご期待ください。 So please look forward to meeting them. もちろんね、プレイヤーの皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。 And of course, you will be able to play as them as well. 種族の追加は大変なので最後にしたいと Sorry. 私常々この10年言ってまいりました。 Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. これでプレイヤー種族の追加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。 And I'd like to say this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスガル女性です。ぜひですね、ウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。 Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあ
これでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので、基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Ooh, and who's that at the top? Okay. はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアート Who's と that とも at に the 基 top? 調講演締めたいと思います。 So with this art from Yoshida Akiko, we will end the keynote. Thank you. というわけで黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, release Dawn Trail in 2024. That 発 was 売日コレクター someone I ズエディ haven't ション seen 予約特 before. 典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。 And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. こちらのアートね、見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しいです。 There are several characters you won't have met before in this art, so maybe think about what kind of people they will turn out to be and get hype. さあではケイツさん、通訳ありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you, Kate. ではこのままファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。まずはこの方々お呼びしたいと思います。株式会社スクエアエニックス代表取締役社長桐生隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬義則です。どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。では晴れの日本ファンフェスということで、東京ドームの中央から皆さんにぜひご挨拶お願いします。はい、改めまして、東京ドームに、本日足を運んでくださった皆さん、 Pretty much it for FanFest. No collector's edition ご覧の皆 announcement. さん、ファイナル I ファンタジ guess ー they're 14 ファ gonna ンフェスティ wait バルにお越しいただき本当にありがとうございます。 Like they're gonna wait till what we're closer, obviously, but maybe like 3 months away. すいません、い Not ろいろ quite 今日も sure ですね when, 話を考えてきたんですけれ but ども、 we'll see. ピクトマンサーのですね発表を聞いてしまってですね、頭の中が今ちょっと真っ白になってまして、ちょっと皆さんに助けていただければと思うんですけれども、私も皆さんご存知の通り黒魔同士で普段やってるんですけれども、ピクトマンサーですね、私やってみようと思うんですけれども、さっきピクトマンサー手を挙げられた方でですね、私と一緒に立ち回り助けてくださる方はぜひ拍手をお願いします。ありがとうございます。バイパーの方で一緒に戦っている時にですね、私が栄唱している間助けてくださる方、拍手お願いします。そしてですね、全部のジョブをやってらっしゃる方で、私が床ペロしている時にですね、助けてくれる方、拍手お願いします。助けられてばっかりや。すいません、こんな感じでですね、普段ここにいる北瀬さん、吉田さんにもですね助けていただきながら、本当に私も一人の光の選手として日々楽しませてもらっています。で、そうしたですね、この皆さんとのつながり、絆というところでですね、本当にこれから先も皆さんと一緒に元気な思いを届けていきたいというふうに思いますので、これから先もどうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。では北津さんからもファンの皆さんによろしくお願いします。
はい、皆さんこんにちは。Yeah, お越しいただきあ I りが don't とう think ござい there's ます。 gonna be any more information. まあ、ブ So ランドマネージャー、FF のブラ pretty ンドマ much ネージャー it. ということで紹介されたんですけども、まあ、ブランドマネージャーって何ぞやってみんな思ってると思うんですけど、ファイナルファンタジーってね、いろいろなタイトル、例えばシアトリズムだったり、ピクセルリマスターだったり、セブンリメイクだったり、そして Yeah. 16や14などいろいろなタイトルがある中で、そのタイトルのそれぞれの責任者たちがまあ定期的に集まって会議をするんですね。各タ Yeah, イトルの that's pretty much 情報 it. 共有だったり、 Well, もしくはファイナルファンタ that's ジ pretty much ー it. 全 That's 体 gonna の be 決 it め for me. 事だったりをその会議で決めるんですけども、 I was gonna get on that race to ま buy the さに collector's edition at the end here, but it looks like not gonna announce it. そういう場で話し合われ So るんで that's すけど、 gonna be it for 僕な now. んかね、どっちかというと雑なので、This こういう was のヨ a シピ別に自分で決めちゃっていいんだよって言うんですけど、 test まあ test. ヨシピはね、 Experiment? 貴重面なのでパワポを用意して議案1位みたいな Start 感じ to で a comeback. これこれこういう Yeah, の let's で see that. 変えたん Start で to す a けどみ comeback たいな stream. で承認み But たい yeah, な I'll see 感じのプロ everyone セスを next 出た time. りするんですよね。 Bye. なので、この人はね、こう見えても、いやこう見えてもって言っていけないね。